Tamo moza, sanse lira. Hoi, adubu nang yaipan pukhi lakliro. Ado, tera kaksing yam ida. Adu oiragana chikladi chatluranudana. Se, masai aina san chen chatpada phuklakpa kharadi yauri. Masise nang lauro. Hoi. Ado nang natomta sida lairise kijadraba. Tamo moza, akhoi pupuna asigi hydroi makhongse lai sanafamni hairiba. Natteda, nakhoi pupuna haijilini. Ado, tamo moza, nakhoi imatonse yam phatengo. Nakhoi beton khoi ibungo khoina nungaina thame. Aduga tamo moza buna matomta yum segai basida lehenba. Nakhoi ima sikrabo. Nakhoi pabungna imungdagi mapan thokpasu ngamde. Aduna kaiginoba. Yaipabi, nang warise khangningbra. Se, sida phamu lirage taro. Mayam pumnapu ayaskantagi channel maikidagi taram nokchari. Ngasisu wari ama puduna lakchari. Wari asibu ibirakpa aigi oja Premojit Maibham. Oja asina ibirakpada yamna phajana ibirai. Adubu aina pabada soikiba lankiba wahi wata haibada sengdaba yaurbasu yengbiriba mayamna ngakpiramu. Lokchu thungbagi khonjelje kharadi nungaitre. Mayamna warobiganu. Channel asibu ahanba yengbiba oiragadi subscribe tawsinbiramu. Punokpu hanna thagachari. Wari asi mayam punna yengminnarasi. Chahi trahumdoi mapung phadriba Momocha. Ngasai ayuktagi seluriba sansing adu khulak tana pukhalaklaga sanbusingda sansingdu hoijilamlaga sanbusingna pirakpa lupa yankhai adu puduna naitom uriba chingyagi haitrui pambi makhongda sariba piklaba khangpoksang tamna lai. Mi pong tadraba khungangsinggi yumlak kayadagi laptakna leiriba magi khangpoksangni. Thongjin mapanda Momochagi hui angaubi adu kunduna leirami. Angaubi Momochagi manakta changsillaktuna ngasai ayuktagi uraktaba Momochabu angaubina changlasila au haibagi matagum mamaina pop phuri. Chingyagi achikpa aduda naitom hingliba Momocha hingnabagi lanpamda lanthengnaribani. Nongale ngasidi nongsu mangli tawi haiduna Momocha chak thongna nong thupnaba yanpak ahoba adu chirang thaduna photli. San thanarakpagi matam oirakle haiduna Momocha chak chathokle. Aduga angaubigisu chak saru khara thaduna thambirami. Aduga khulaksingdagi sansing adu hoigatluri. Numit masak udana nonggi mapaina atiyagi leiting oiri. Aduga marakta akan munongsu khongli. Atiyada maningtamna pairamba amadi ahangba lamhangda chaktaramba chikla sangusu nong tarakkadori haibasi khanglabagum mahai mahum tamna painarakli. Adubu Momochadi tawdaba yadraba mathau amabu tawnabagdamakta thorakli. Nongsu khara kandau mali haiduna ngasidi sansing adu salokom tana pudre. Magi khangpoksang mayada pudaraktuna sansing adu selami. Atiya kaubi magi matam bakta pamlamba nongdung kayasu lumtharaklabara karino malem laimaida chaitharakli. Sena saina khaina bingamdrabi nungsit kaubi masu nong kaubi matagi matung ilakli. Kallaba nong nungsitki saphulakta Momocha matomta kupliba yinpaki marumda nong thupli. Aduga amuksu lamhellaba sallaba kayagi mangauktiba kayada amuksu kuchen chenbagi awaba marakta magi khangpokna nungsitki iraida wana khangba uraga amuksu waje. Momochagi awabadu uramale nong nungsisu lepkhre aduga atiyadagi tapna mangalsu piba haurakle. Nong khara hangnarakpaduda khungangi angangsing adu Momochagi khangpok mayada leiriba chingkhong adu tamna yaipan phukpa laknari. Momochagi mamanabasing Momochabu korom laga chingda kakhatnaki. Mayamdugi matung oirapna yaipabisu inarakpani. Yaipabidi chingda kadabida Momochagi nakta changlai. Tamo moza, sanse lira.
Hoi, adubu nang Yaifan Phuket lakliro. ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯔꯥ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯏꯗ. Adu oiragana chikladi chatluranudana. Se, masai aina san chenba chatpada phuklakpa kharadi yauri. Masise nang lauro. ꯍꯣꯏ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯥꯕ? ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ. Natteda, nakhoi pupuna haijilini. ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯆꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯉꯣ. ꯅꯈꯣꯏ ꯕꯦꯇꯣꯟ ꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯆꯥꯕꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ. ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ? Yaifabi, nang warise khangningbra. Se, sida phamu lirage taro. Aigi pabungdo yamna ngausinai. Nungtigi yu thakpana magi mathauni. Yu thakpa hek halakpaga yumna imada yamna oli. Aduga aibusu pangphuda phui. Imana aigi lairik tamnaba imungi awat apa laitanaba chekonda thabak suba chatli. Mayai kaba khayatagi lapthokpa ngamdraba pabung nongmagi imadagi lupa tara namduna lawi. Madu piba ngamdragana imabu phui. Numito aigi class 3 gi aroiba changyeng numini. Numito nongsu yamna chui. Aduna thabak suba yadre haiduna imado ngantana halei. Adubu nong tarabasu pabunggi chathakti lepa leite. Pabunggi sel piba ngamdabagi imabu phuba horaki. Khangma ngamdraba imana numitugi nungthilda yumdagi thoki. Numitumadi imado adum hanjilakidre. Adubu nongalakpadadi aigi imado thikadar lukhoida cheli habagi pau taki. Madugi matung ikan kanadana pabungsu nupi ama adum pusilai. Mikup khara ima kainabagi awaba maraktuda aigi ima ama lakle tabada ai yamna nungaiki. Adubu madugi ona tainabada imato na ibu otpa horaki. Pabungsu nongmagi yu thakpa asum henjelaki. Nongmadi pabungna yu ngaurga halakpada lambida tusankibadagi magi makhomangutto loina chingkibani. Adudagi haujik phawba adum haugatpa ngamkidre. Nongma aina henjang thongbada henjangdo mawong tade haibadagi imato na ibu tanthoraki. Masai makai phajinnabu honariba momachagi milupirang ani ado sintharaki. Leithoktuna yengakpada tanganglaba Yaifabigi khajai pumba pina pungchot chotlami. Momocha pi tetholaduna Yaipan kharaga magi yum mathakta kariba torbot singdagi torbot amaga Yaifabida pirami. Yaifabisu mayumda hankare. Khangyeng thorakpada senabada waraba mamangi oja tombagi sallabaduga tadaigi sallaba aniduga amurai khoigi ingkholda changbadu urai. Sauningboi pakatpoi momochana chelaga sandu tali. Matam kayagi mamangdagi san senduna talaklaba momocha ngasisu hongdri magi punsi. Naitom hingliba momochagi punsibu yengsinbinaba kanasu leitrabada Yaifabigi imung khaktani marakta mateng pangbiriba. Matam kaya momochagi mamatongi hakanda macha nungsi khangludraba tompok ngasidi macha nungsibagi wakhal lakle. Tompokki nupi ibethogi saraida amadi hagot kangkhatpa ngamdana hamungda hiptakhibadagi magi thawai oiramba yusu thakpa phangkidre. Aduga chaksu pijadabana masing yamlakle. Somdana momocha masa ngamlaktre. Yengchinbinaba kana leitraba magi punsina ngasisu khangli chaina kaya. Chak chadaba phana kuire. Aduba phibamda leire. Adubu mamatondi momochagi nakta nomata lepladri. Ngarangdi momochabu luna tawjabi Yaifabi laktuna chak inbirami. Kolik amadi imungi tabak ingkang loisalami. Adubu ngasidi kaidorobono khangdi laktre. Yaifabidi lamlanbini. Yaifabigi mama mapaga momochagi mama mapaga karisu thongnati. Laikai masen ama oina momocha amadi Yaifabi loinribo kaktani. Ngasidi ayuktagi haure khakpa lauba nong nungsit ki lan. Numidangi pung 8 muktaba adwaidadi nonglei nungsitsu kankhalakle. Kallaba nungsitki akibana mapan thoklaklaga leiriba khunggangi yumthong khudingna athapa chingkhongda
ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯎꯔꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯝꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯜꯒꯨꯝ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ "ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯁꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯝꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯂꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯛꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯗꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯃꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯨꯞꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯤꯂꯨꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯂꯨꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯣꯁꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯦꯅꯦꯒ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤ꯫